Já, Valur, sláturhúsi stóð undir nafni í dag. Hvað, hérna, hvað að skapa þetta fyrir, þínu menn? Það bara grimmt í okkar liði bara. Að koma hérna og vera grimmari þeir. Þeir eru mjög grimmir nýkomnir í deildina, þannig að sýna þeim að þetta er sláturhúsi og mæta grimmir. Og hérna, þú að skila tölum leik eftir leik. Eitthvað sérstætt sem varst að gera í sumar sem að hérna? Já, ég meina ég þurfti að koma og var í miklu betra form en ég var í og hætta þessu væli og bara taka mig í gegn. Og þú gerði það? Já, ég gerði það og það er bara að skila sér. Ennþá ósigraðir í deildinni, hvað hérna, ég spurði Sigga þessu líka, hvað hérna, það er náttúrulega eitt leik í einu og hérna, auðvitað farið í alla leiki til að vinna, en er þetta að koma ykkur eitthvað á óvart? Nei, ég meina, ég vissi ekki vera með eitthvað lið sem ætti að vera í 8. seti eða 7. eða eitthvað. Ég meina, við eigum að vera að berast um topp 4 finnst mér og öllum liðin í okkur finnst það, þú veit að öðrum finnst það kannski, ég veit ekki. Kannski svolítið afstætt hvað öðrum finnst um hvernig þú spilar. Mér finnst það ekki raunhæft að setja okkur í 8. seti, en ég meina, við erum bara að spila vel saman og á ganga hlutum við vel. Snæfjöld úti næst, þeir unnu góðan sigur á í Mústad höllinni frá í Grindavík í gær. Hvernig líst þér á það matchup fyrir bara, ég meina, við erum bara að mæta alltaf eins í leiki, bara grimmir og ætla að spila saman, þá vinnum við leikinn. Ég meina, Snæfjöld er ekki lélegt lið, þetta hafa ekki kannski byrjað vel, en ég meina, þeir voru að vinna Grindavík í Grindavík í gær. Sem af eina taflausa liði fyrir utan ykkur fyrir það. Já, akkurat, þannig að það getur allt gest í þessu, en menn mæti ekki rétt stendur.